Palit sa misudan ron guys, kay pasaka na mig bukid. Gamay na maligyak sudan na to. Tang palit nga mantiana kay so. Palit sa sudan. Mili sila ini mili. Pasaka na mi karon sa bulukid. Guys. Papa sila kapili. Libog pa sila yung silang gi piling sudan. Skutas na ba? Pabukid meron, pabukid. Thank you for watching guys. Huwag kalimot pag-subscribe sa akong channel guys. God bless ninyong tanan.